Haidok Apunba Club HAC Linkat Lamba Social Activist Mandir Laisramna Laikidaba Chahi Ama Farakpagi Palan Thoronga Mari Lainana Ngasi Laikidrabagi photo da Laisukatuna Ikai Kumnabaga Loinana Nomagi Oiba Mit Layeng Bagi Kem Amadi I Katpa Thoram Ama Haidok Part 1 Mamang Lekai Community Hall da Pangthokre Thoram Aduda Saruk Yakiba Haidok Apunba Club ki Advisor Laisram Zadumani Nahai Lamdam Masigi Miyam gi Damakta Hiram Kayadagi Kathok Piram Laba Mandir Laisramna Laikidaba Asi Mengkhat Pangamlaru Daba Atoba Mangzaba Amani Lamdam Masida Thokliba Atoba Irang Asidasu Manipur Imagi Damakta Atoba Thodang Kaya Laurambata Natana Haidok Apunba Club Linkat Nabagi Damakta Amadi Hairoki Apunba Sagatpada Atoba Thodang Laurami Mahanga Laikidaba Chahi Ama Mapung Farakpa Ngasidagi Hauraga Numit Nini Chupna Lemna Mit Layeng Bagi Lemna Ikatpa Ahal Oiraba Singda Kudol Tamba Amadi Health Card Yenthokpagi Thoram Pangthok Jabani Makata Nasu Chahi Kudingi Mahakna Laikidaba Numit Asi Palan Tawduna Miyamgi Seva Tawjagan Haiki Thoram Asigi Saruk Ama Oina CMO Thawalgi Miting Makada District Hospital Thawalgi Blood Center and Transfusion Unit Amadi HAL ga Kucham Naduna Blood Donation Camp Amasu Pangtoktuna Miyoy Kiana Lemna Ikatki Loinana HAL na Saksam Manipur ga Kucham Naduna Chahi Humbudragi Matakta Leiraba Ahal Singi Oiba Lemna Mit Layeng Bagi Camp Amasu Pangtokki Ini Laisram Founder Apunba Club Haidok Amadi Social Activist Mahaga Laikidaba Chahi Ama Mapung Farakpagi Loinaga Ngasi Akhona Apunba Club Haidok Nasinga Lajaduna Ahana Laikidabagi Thoram Numit Sumna Pangthok Jagdoriba Sida Ngasi Ahana Numit Yona Akhoi Free Blood Donation Camp Amadi Free ITM 70 plus da Chahi Humbagi Mathakta Laiba Ahansing Mit Ayirambagi Camp Amadi Blood Donation Camp Ngasi Pangthok Jare Hujigi Thokliba Country Chisa Asobu Daita Amasu Lawbiramba Amadi Apunba Club Sagatnaba Asobu Daita Lawbire Haraga Hairoki Unity Amatu Oibi Unity da Thambiramliba Chahi Elected Tiniramliba Yamna Sigi Namakada Hairoki Lawbiriba Raja Section Kulimana Mahaki Mapanda Haile Katuna Ngasi Thomam Pangthokpiriba Sida Mangi Saitigi Shu Thodo Hinoga Ikai Kumajaba Amadi Thangajaba Provokchedi